Après avoir marqué les esprits avec son titre sur sa rupture avec Gérard Piqué, la chanteuse Shakira continue de prendre sa revanche sur son ex-mari. Dans un nouveau titre, elle le compare à une tasse vide. En 2022, Shakira et Gérard Piqué mettaient fin à une histoire d'amour vieille de plus de 10 ans. Après avoir annoncé son divorce, le couple n'a cessé d'être au centre de l'attention. En effet, Shakira a rapidement accusé le père de ses enfants de l'avoir trompé. La chanteuse a choisi de se servir de cette souffrance pour écrire de nouveaux titres. Résultat, Shakira règle ses comptes avec le footballeur en chanson. Le 10 mars 2023, Shakira est sortie du silence, alors qu'elle était invitée de l'émission de Jimmy Fallon, « J'ai eu une année très difficile après ma séparation, et écrire cette chanson a été très important pour moi. C'est un moyen sain de canaliser mes émotions. J'ai une communauté de femmes qui ont vécu les mêmes choses que moi, qui pensent comme moi, qui ressentent ce que je ressens, qui ont dû supporter tant de conneries comme moi. J'ai écrit cette chanson pour moi, mais j'ai aussi le sentiment qu'elle était destinée à tant de femmes qui avaient besoin d'une tribune et d'une voix pour les représenter à bien des égards. J'ai eu soif de toi, cette chanson dont parle Shakira s'est faite en collaboration avec Bizarrap. Un titre dans lequel elle tacle sa belle-mère, son ex-mari mais aussi sa nouvelle compagne, Clara Chia, « J'étais trop grande pour toi, tu as maintenant une comme toi. Tu as changé une Ferrari contre une Twingo, une Rolex contre une Casio. » Et Shakira ne compte visiblement pas s'arrêter en si bon chemin. Dans un nouveau titre, Copa Vacía, qui sortira officiellement le 29 juin 2023, Shakira chante de nouveau sa colère contre Gérard Piqué, « J'ai eu soif de toi pendant un certain temps, et je ne sais pas pourquoi. J'ai été laissé sur ma faim et j'ai voulu boire dans une tasse vide. Tu es toujours tellement occupé par tes affaires. Un peu de loisir te ferait du bien, mon amour. Détends-toi ici sur le canapé et accorde-moi ton attention. Tu n'as pas besoin d'être un poète pour me flatter à l'oreille. Lâche le téléphone, utilise ta main avec moi. Je sais que tu es torride, mais je le suis plus encore. Décidément, Shakira a le sens des comparaisons.